Ke kopa ka hlompho le boikokobetso ke lebohe sebaka sena seo ke se fuwang bosiung bona ba letsatsi la kajeno lena. Bontate le bomme, dikgaitsedi le bana beso, ke lemohile hore le ha e le event ya batjha kalokalo, empa ba bang ba rona re batjha bao re seng re le bontate le bomme. Mme ke kopa hle ka hlompho le boikokobetso le ntumelle ke le dumedise ka lebitso le letle la Mmoloki Jesu. Amen. Ke kopa ke skebe ka hlotse ke senya le nako hle. Re tlo ya palong ya lentswe la Modimo, mme re tlo bala testamenteng ya kgale, bukeng yona ena ya Estere, kgaolo eno ya 4. Re tle re qala ho bala ka temana ya 13 ho isa ho 16. Mme yona e baleha jwana: yaba Mordekai o re ba bolelle Estere, ba re, o seke wa hopola hore ka ha o le ka tlung ya kgosi o tla phonyoha ha Bajuda ba bolawa. Ke utlwa echo, ha ke tsebe na ho lona mono e hlaha hantle. Ke hlahella hantle ho lona moo. Ke a leboha. Haeba ka nako ena o ka kgutsa tu ho namolelwa ha Bajuda le ho pholoswa ha bona, ho tla hlaha sebakeng se seng. Empa ha e le wena le lelapa la ntatao le tla timetswa, ke mang ya ka tsebang haeba o beilwe ditulong tseo o beelwa nako e kang e. Estere a re ba arabe Mordekai ba re, tsamaya o yo phutha Bajuda bohle ba teng mona Shushan ka matsatsi a 3, bosiu le motshehare le itime dijo ka baka laka. Le seke la ba la ja letho kapa la nwa letho. Le rona le makgabunyane ya ka re tla itima dijo ka mokgwa o jwalo. Jwale ke hona ke tla ya ho kgosi, le hoja e tla be se ka molao. Haeba ke e shwa, ke tla shwa. Ke kopa ke bale ka phetolelo ya King James Version. Yona e re, and Mordecai told them to answer Esther, do not think in your heart that you will escape in the king's palace any more than all the other Jews. For if you remain completely silent at this time, relief and deliverance will arise for the Jews from another place. But you and your father's house will perish. Yet who knows whether you have come to the kingdom for such a time as this? Then Esther told them to reply to Mordecai, go, gather all the Jews who are present in Shushan, and fast for me, neither eat nor drink for 3 days, night or day. My maids and I will fast likewise, and so I will go to the king, which is against the law. And if I perish, I perish. Molaetsa wa rona o re thakgolang mosebetsi ona wa mafelo a beke, ntumelleng bontate le bomme le dikgaitsedi le bana beso. Sehloho sa ona ke se reng
whatever the cost. Ho sa tsotelle maemo. Mo re balang teng, re tla hopola hore ke ketsahalo e ileng ya etsahala naheng ya Persia tlasa puso ya morena Cyrus. Bebele ha re bala e a re ruta hore setjhaba sa Bajuda se ne se le kgolehong tlasa puso ena ya His Majesty the King eleng Cyrus. Mme mo re balang teng kgaolong ena ya bone, re kopana le monna bitswang Mordekhai, yeo Bebele e reng e ne le motswala wa Esther. Mme nakong ena ya kgaolo ena ya bone e ne le nakong eo setjhaba sena sa Bajuda se neng se le tlasa tlokotsi le tsietsi e kgolo ka lebaka la monna ya bitswang Haman. Ha o bala kgaolo ya boraro pele re fihla kgaolong ena ya bone, ho na le kgaolo ya bobedi, ho bile ho na le kgaolo ya pele. Empa ditaba boholo di qadile kgaolong ya boraro. Mme kgaolong ena ya boraro ke moo morena Cyrus a ileng a bitsa boetapele bohle ba naha ya hae. Mme moketeng oo, ke se ke matha lebelo ka lebaka la nako, mme moketeng oo yaba ke moo a hlomamisang monna a bitswang Hamane e le e mong wa dikgosana tsa hae. Bebele ya re ruta hore boyena e bitswang Hama o tlolo ipalla yona kgaolo eno ya boraro, hore e ne le ho maloro a mabe, e ne le sebata se ratang maemo tjena. Bebele e re ha qeta ho phahamiswa, a qeta ho fuwa promotion, ha tswa mono fela yaba o lebella hore tjhaba sohle se buswang ke morena Cyrus ha se mmona ho latela maemo a hae, ba eme dipasha ba mo salute, hobane position ya hae, maemo a hae, rank ya hae e ne le a salutable rank, e ne le a commissioned officer yeo a neng a lokela hore bohle ba ka tlase ho position ya e fueng ha ba mmona ba eme ka maoto, ba kene tjhaneng, ebe ba mo fa di-compliments. Bebele e bua mantswe yana e re yaba monna a bitswang Mordekhai wa Mojuda, yena ha ba bang ba fa monna eno a bitswang Hamane di-compliments, yaba yena ha etse jwalo, o kgetha ho dula fatshe, ha mo saluti kapo ha mo hlomphe ho latela ka moo a lokelwang ke hlompho ka teng. Kgaolong yano ya boraro ya re ruta hore yaba ba tsamayang le Hamane ba bolella Hamane hore hela monga rona mohlomphehi, ka ga setjhaba sena se buswang ke morena Cyrus ho na le monna yeo e reng ha o salutwa ebe yena ha o saluti. Bebele e bua mantswe yana, ke rata lentswe la Sesotho le sebedisitsweng moo. Yaba Hamane ha utlwa ditaba tsena a loloma ke kgalefo, ho ka mantswe a mang ka Sesotho ha utlwa polelo ena yaba hore ngwane wa motho o tla ntseba hantle hore na ke mang. Ke dumela hore e sale a mpala dikoranteng tsa beke e fetileng, ha mpala bekeng ena hore na ke mang. A re ke tlo mo etsa hore a tlollwe batho, a tle a tsebe ho tshaba batho. Bebele re ke mona moo Hamane a ileng a ya ho morena Cyrus. Ha fihla ho morena Cyrus o tlo mo utlwe na o reng boye. Ha fihla morena Cyrus o re, morena
ka ga tšhaba tsena tse buswang ke wena, go na le setšhaba, go na le motho ya sa nhlompheng, ebile ha re sa nhlompheng, go na le motho ya sa hlompheng taelo ya gago. Morena Cyrus ya ba o tlalwa ke kgalefo, o batla o tseba gore na ke mang yena a sa utlweng taelo ya morena. Ya ba Hamane o re ke monna ya bitswang Mordekai le setšhaba sa habo. Hamane a ba sa bile a re ho morena, mme morena ke kopa gore setšhaba sena se bolawe kaofela ka lebaka la sena se entsweng ke Mordekai. Mme a ba setšhaba sena sa Bajuda se qala ho okamelwa ke nako ya tlokotsi, nako ya mahlomola, nako ya matshwenyeho. Kgaolonyana ya bone e re ya ba setšhaba sa Bajuda ka hara naha ena ya morena Cyrus ba qalella ho phela tlasa maswabi le dillo tse kgolo, ba haola diphatlo tsa bona, ba itlotsa ka melora, ba lla ba batla thuso ho se mo thuso e hlang teng. Ke mona moo Mordekai, mona moo re balang teng. Ke manentse ka hodimo tseo ke di badileng, a reng a romella molaetsa ho Esther hore, Esther, please do something. Re tlokotsing, re tsietsing, re rerilwe ho tla bolawa. Ke manentse ka hodimo tseo re di badileng. Esther o re qha Mordekai, nkeke ka etsa jwalo, hobane e se le matsatsi a 30 morena a so mpitse. Ha nka kaya morena a sa mpitsa, o beha bophelo ba ka tlokotsing, ke tla bolawa. Jwale ke mona temaneng ena 13 le 14 le 15 le 16 moo Mordekai a kgutlisang karabelo ho Esther hore, hela Esther, ho tseba mang ha ekaba o mofumahadi ka jeno, o beilwe mono ditulong tse o beilweng ho tsona ka nako e tshwanelehang, hore ebe wena ya tlang ho namolela setjhaba sena sa Israel. Empa Mordekai o bua polelo e mo cautionang, e mo pasopisang hore ha o keke wa etsa letho, thuso ya setjhaba sena Modimo o tla e hlahisa nqe nngwe. Ho etsahala ka nako e nngwe maphelong a rona, re sentse re na le mathata ao e leng a hao le motho a personal. O fumane ho na le mathata le ditsietsi le mahlomola a ka hara lelapa leno a edang hodima ao sontso o na le ona o le motho e motjha. As if it's not enough, ho boetse hona le mathata le mahlomola le ditsietsi tseo ka otlwang wa fumana di o aparetse by virtue of being the citizen ya naha ena ya Lesotho. Jwalo ka e le naha e aparetsweng ke ditsietsi le mahlomola a tshabehang. Mohlala, re a tseba hore taba ya unemployment bakeng sa batho ba batjha ke lebuwa ka hara naha ena, mme ha re immune, re a ameha. Ho sontso na le mathata ao e leng a malapa a bo rona, ho sontso na le mathata ao e leng a rona. Mme ka nako yona ena ya tsietsi ena e kgolo, Mordekai a tseba hore tharollo ho na le moo e ka fumanwang teng. O bua mantswe ana ho Esther, hore Esther ho ja wa jalla phate. Esther hore qha, ha ka ta hore qha Mordekai hore le ha o keke wa etsa letho, o tseba hore Modimo o tla namolela setjhaba sena ka moo yena e leng Modimo a ka namolang ka teng. Ke rata ho beha ho wena hle, moratuwa wa ka ya teng ka jeno lena, ha o tsotelle maemo a o potileng a bophelo. Tseba hore ka hara tsietsi e nngwe le e nngwe, ha re tshepile Modimo, thuso le tharollo di a fumaneha. Ke ka hona monna a bitswang Dafita a buang mantswe ana Dipesalemeng, o re ke lelaletsa mahlo a ka dithabeng, thuso ya ka e tla tswa kae? Mamela mantswe ana, o re ka hara maqakabetsi ke a tseba hore thuso ya ka e tla tswa ho Jehova
e ntseng mahodimo le mafatshe. E ka nna ba o tlile ka jeno lena ho le rotho ha o tsebe na bokamoso bo tshwaretseng jwalo ka tjhaba sena sa Israel. Tharollo e sa le teng, e a fumaneha ho Modimo. Ha o e sheba chapter 4, ke nako eo setjhaba sa Bajuda ba llang, ba leng tlokotsing, ba leng tsietsing. Mme Esther, ha Mordekai ya re ho yena, ha o ka ba itholela thuso ya rona e tla hlaha nqeng. Ke moo Esther a reng ho yena, ho lokile Mordekai, ke kopa hore le ye le lo itima dijo matsatsi a mararo le masiu a teng. Le nna le makgabunyane a ka re tla itima dijo matsatsi a mararo le masiu a teng. Mme ka morao ho moo ke tla rwala dieta tsa ka ke lebe ho morena. Haeba ke shwa, ke shwe. If I perish, I perish. Mosadi eno a bitswang Esther, ke kgaitsedi le lona bana beso. Bebele ya re ruta hore maemong ana a neng a threatena bophelo ba hae, o ile a ba le tshepo ho Modimo. Ya ba hore maemo a dumela a sa dumele. Ho le bohloko, ho le boima, ho tshosa, I'm going to stand up and do something. Ke bona moo a ileng a ema, ya ba wa tsamaya o ya ho morena Cyrus. Bebele ya re ruta hore ha fihla ho morena Cyrus, ke chapter 5 ya teng. Ha intervene Esther. Ha ke tsebe ke dumelletswe ho move kapa camera e hlile. Ha ke motho ya tjena ke le tronkong. Alright, ke kgaolong ya bohlano moo Esther a rwalang dieta tsa manga ya ho morena Cyrus. Mme Bebele re Esther a itse ha qala fihla ka pele ho morena Cyrus. Ya ba Cyrus o etsa extend his golden scepter. Le re la hae la gauta e le pontsho ya hore Esther o amoheleile, a keke a bolawa. Ntho e nhlollang moo hore a Cyrus ha qala bona Esther, Bebele re ya ba o otlolla le re la hae, a re ho mofumahadi e ka ba ka jeno o lakatsa hanka ka o etsetsa nna. Le pele Esther a araba, Bebele re ya ba morena Cyrus o sa bile a re, bua fela ngwanaka, nka o fa halofo ya puso ya ka. Ke tsebe hore na ke magic wa mofuta ofeng o Esther a neng a o bapetse. Ha ke tsebe hore na ke maleba-leba a mofuta ofeng ao Esther a neng a o bapetse moo. Empa ya nthuta hore ladies ba teng mona, Modimo o le file neo ya hore moo le leng hona teng dintho tse sa etsahaleng di etsahale. Ha ke tsebe hore na le na le bokgoni ba mofuta ofeng ba ho pressa button e etsang hore monna ha bona kgarebe, a bona mosadi a utlwe a ka moabela halofo ya puso ya hae. Mme taba ena e re tseba matla a o nang le ona, o se ke be wa dumella maemo ho apesa matla le bokgoni bo o nang le bona o le motho e motjha. Ho na le mo ke yang teng ke ntse ke fana ka background ena fela. Bebele e bua mantswe ana e re ya ba Esther o re ho morena Cyrus, morena ke kopa ho memela dijong wena le mahosana a hao kaofela. Ya ba Esther wa pheha, o ba memela dijong. Ha ba fihla dijong, monna enwa a bitswang Cyrus ya re, he mofumahadi, ke itsena o hloka ke o etsetseng. Nka o fa halofo ya puso ya ka. Ka mantswe a mang a ba ene le Lesotho mona, o re nka o fa ditereke tse 5 wa di busa
nna ka busa tsena tse hlano. Ebe Estera hore morena, ke kopa re ke re tlohela hanyanenyana, re ke re enjoy the feast. Yaba mokete ona wa qhalana. Estera ntsa sa bolella morena. Ha o qhalana, Estera o lata morena hore morena, ke kopa hore ke boele ke o memele dijong. Wena le Hamane le se le babedi fela, re le bararo dijong. Bebele re batase se Hamane ha qeta ho utlwa hore o memetse dijong ke mofumahadi, ba ya ba lo ja ba le babedi le morena le mofumahadi. Ha fihla lapeng hae ma ka ha ene le boye tanka e ratang maemo. Ha fihla lapeng hae ke a fihla bolella mosadi ya ya re, le kile ke la utlwa kae ka hara naha le puso ya morena Cyrus hona le motho ya kile ka memelwa dijong, ya ba hore ke nna fela Hamane ya memelwang dijong ho ya ja le morena. Ha ile lona kaofela le bo santata ha le letho, le ke la memelwa dijong. Boy ke nna, motho wa bohlokwa ke nna. Bebele e bua mantswe ana e re mosadi wa hae ka pelenyana ha qala utlwa hore Hamane o memetse dijong le morena, ke hare ho yena ke nako jwale ya hore o qete ka Mordekai yane ya hanang ho hlompha. Bebele e re yaba mosadi wa hae o sabile hare ho yena, ebile ko re re mo hlomele sefate jareteng mona mo re tla mo fanya teng a bolawe. Bebele e re ne ka ba sefate sa bolelele ba dimithara tse 22, a se hloma ana le baetsana ba hae. Ha qeta a tsamaya a ya dijong le morena Cyrus. Ha fihla dijong le morena Cyrus o re mofumahadi, hela mofumahadi, e ka ba o hloka ke o etsetseng na? Yaba mofumahadi o re, morena a ko tjhile hanyanenyana, re enjoy the feast. Itse ha o ntso o joa moo ho thabuwe, yaba mofumahadi Estere o re ho morena Cyrus, morena na o tsebile hore ke rerile ho bolawa nna le setjhaba sa heso na? Bebele e re yaba morena Cyrus o a loloma ke kgalefo. Lentswe le sebedisitsweng mono ke le tshwanang le sebedisitsweng ka nako yane Hamane a na halefile. Yaba morena Cyrus o a loloma ke kgalefo. Ha loloma ke kgalefo, a siya monna enwa bitswang Hamane le Estere tafoleng, a tswa ka monyako. Ha a tswa, yaba monna enwa bitswang Hamane o bala game, a tseba hore di tshele morena qeto ya tlo e nka ke tlo beha bophelo ba ka tsietsing. Boye ke ha e matha e nanarela mofumahadi Estere, a itshwarella ka yena maotong a hae, a rapela, a kopa hore a intervene, a mo kopela tshwarelo ho morena. Ha morena a kgutla ka ntle, a fumana Hamane a mamaretse mosadi ya hae. Yaba morena ka nna yaba o etsa misinterpret se neng se etsahala moo, a nahana hore boi ena e hohobela mosadi ya hae. Ha kena ke hare molekotowe o rerile ho bolaya mosadi ya ka le setjhaba sa habo, ebile o nanarela mosadi wa ka ke ntse ke le teng. Hona mono fela wa morena Cyrus o re o lokelwa ke capital punishment, o lokelwa ke ho bolawa. Bontate le bomme, whatever the cost. Ha qeta ho tjho jwalo, he batho o tshabe batho. Ha morena Cyrus a qeta hore o lokelwa ke ho bolawa, ho hlaha motho o re hela morena Cyrus, ebile o na le sefate seo a se hlometseng Mordekai jareteng ya hae, o tlo bolaya Mordekai. Morena ke a sa bile a re o lo fanyewa yena Hamane sefateng seo. Wa bona bophelong, what goes around comes around. Bebele e re
ha o tjhekela batho le mena, o hlokomele o se ke be wa lowela ho lona. Ke Bebele e tjhong jwang. Haman ka maemo a hae, ka thonolofatso eo Modimo a neng a mo file yona, a blessing ya promotion, yaba o rerela Mordekai le setjhaba sa habo bora hore ba tlo bolawa. Ha o ka nka lehlohonolo leo Modimo a o fileng lona, a o fa thonolofatso, yaba o nka thonolofatso eo o nahanela ba bang bora, yaba ha o phahamiswa o bona ba bang e se le di-crop lapa, o sheba ba bang ba se ba ka le lona ke moruti. E re ha ke se ke le moruti, e be ke bona maemo a ka a nketsa hore ke be ka hodimo ho ba bang ba shop ditlamorao. Hore that very same blessing e fetoha thwako ho wena eo Modimo a o fileng lehlohonolo. Yaba Estere wa intervene chapter 5 mo. Chapter 7 ya teng ke mona moo Mordekai, mona Hamane a ileng a bolawa, yaba setjhaba sa Israele se lokollwe. Ke a kae ka ditaba tsena bana beso? Re sa qala mosebetsi ona wa letsatsi la kajeno. Ha o shebile chapter 4, yena eo re ditaba tsa rona di leng hona teng, e ne le nako ya mahlomola ya tsietsi ho setjhaba sena. Ba ne ba sa tsebe hore kgaolo ya bosupa e ntse e tla. Modimo o tlo jella phate. E ka nna ba le wena bosiung bona o tlile bophelong ba hao. O chapter 3, yena ya chapter 3 ya buka ya Estere, moo bophelo ba hao bo aparetsweng ke mahlomola, moo bo aparetsweng ke ditsietsi, moo bo aparetsweng ke bodutu ba bophelo. Tseba hore bophelo ha bo felle chapter 3. Chapter 7 e ntse e tla, tharollo e teng ho Modimo. Ka nako enngwe re na le hore ha re le ka hara mahlomola, re le ka hara matshwenyeho, re bone eka bophelo bo fella ona mona, re bone eka bokamoso ha boyo, empa bokamoso ba rona bo letsohong la Modimo. Esther o ile a re maemo a dumela kapo a sa dumele, ke tlo ema ka maoto sebakeng sa phunyelletso ya setjhaba sa heso le lelapa la haeso. Se ke be wa dumella maemo hore a o hanele le ho sitisa to pursue ditoro tse o nang le tsona bophelong. Ke batla ho qetella ditaba tsena ka hore dintlha ke tsena tse 5 tseo ke ithutileng tsona hore na Estere o ile a hlola jwang sebakeng sa lelapa labo le sebakeng sa setjhaba sa habo ka mora conversation ena ha ile Mordekai. Ntlha ya pele fela hore Estere o ne a itseba na ke mang. O ne a tseba identity ya hae. Wa bona ha o le mokreste le hona wa modumedi wa mosala, bophelong o lokela hore o itsebe. Tseba hore na o mang, o tsebe moo o tswang teng, o tsebe moo o yang hona teng. Hobane motho ya sa itsebeng o tshwana le lehlaka la noka. Ha moya o fihla o ya kwana le yaya, ha moya o fihla o ya kwana le yaya. Empa Estere o ile a itseba hore ke ngwananyana le mosadi wa Mojuda. Maemong ngwanana a bonahalang a le boima, ke tlo ema ke leba ho Morena Cyrus ka seo nna ke leng sona. Hobane she was a Jew, o ne a tseba Modimo eo wa mo tshepileng, mme identity ya hae le boitshepo ba hae, confidence eo a neng a na le yona e ne e tswa ho Modimo wa hae. Mme Esther, bo ntate le bomme, kgaitsedi tsa ka le lona bana beso, her identity e ne e itshetleile ho Modimo wa hae. Ha o itsebe, o tseba moo matla a hao a leng hona teng, o keke wa dumela ka bokamoso ba hao, o keke wa dumella mathata le diqholotso tsa bophelo bona
go ema bophelo ba hao pele. Ntlha ya bobedi yeo ke ithutileng yona gore Esther le Mordecai, they trusted God. Ba ile ba tshepa Modimo. Utlwa Mordecai na o reng? Mordecai o re, le haeba o ka wa thola, wa skebe wa re letho, empa thuso ya setjhaba sena Modimo o tla e tlhaisa nqa e nngwe. Kgaitsedi ya ka le wena ngwaneso, le ha o ka wa bona eka maemo a bophelo a o potileng a re tharollo ha eyo, thuso ha eyo, tshepa Modimo. Mordecai le Esther ha ba ka ba compromise dikamano tsa bona, their connection with God, their spiritual connection with God. Ba ile ba hana maemo a sa dumele, ba re tla tshepa Modimo. Nakonyana o re phelang ho yona, hangata ha o le nsema bophelong, batho ba batjha re ba bona ba lo batla tharollo tshebedisong ya tahi le dithethefatsi. Morao tjena ba bang re ba bona ba tswa ba baleha le kerekeng hobane ba bona tharollo e le siyo. Tshepa Modimo maemong ohle. Ntlha ya boraro, obedience and wisdom. Esther, lentswe la Modimo le bukeng ya Diproverbia, kgahleho ya thetsa, botle ke bosawana, mosadi ya tshabang Modimo ke yena ya tla roriswa. Mme bohlale, qaleho ya bohlale ke ho tshaba Modimo. Esther ha o mo mametse, ha fihla o morena Asairusi o re ho yena, mofumahadi o hloka ke o etsetseng kajeno, nka o fa halofo ya puso ena. Esther o go ho morena Asairusi, not now. O na kgona ho bala maemo, hobane moo bohlale bo leng hona teng, moo tshabo ya Modimo e leng hona teng, ho bonolo ho mohlankana le morwetsana ho bala maemo. O ne a tseba nako ya ho acta le nako ya ho se active. O ne a tseba nako ya ho bua le nako ya ho se bua. Ntlha e hlahlamang e eteletseng ya ho qetela pele, thapelo. Esther o re ho Mordecai, ke tla itima dijo matsatsi a mararo, le lona le itime dijo matsatsi a mararo. Hobane Esther o ne a tseba hore ho tshwenyeha ha rona ka hare ho maemo ao re leng ho ona, ho keke wa re tlisetsa tharollo, empa tharollo e teng thapelong. Maemong ohle a o potileng a bophelo, balehela mangweleng, tshepa Modimo, rapela Modimo, se kebe wa compromise, wa iphumana o batlile mekgwa e meng ya ho batla tharollo ka hare ho mathata a hao. Maemo a dumela kapo a sa dumele, mamella thapelong. Mosadi e mong ya bitswang Stormy Omartian o ngotse buka ya e bitsang The Power of a Praying Woman. Ho na le statement sa se etsang moo, o re, you may worry about your situation, but it may not change anything. But you may pray about your situation, and prayer can change everything. Ke ha re tshepile Modimo, re bile re tshepile thapelo, tharollo e fumanehang moo. Ntlha ya ho qetela, Esther o ile a ba le courage, sebete. Dikgaitsedi tsa ka lona bana beso, nako eo re phelang ho yona e hloka bakreste ba sebete, ba sa itshabelleng. Re phela nakong eo ha o shebile maemo a bophelo a tshosang, a tlatsang tshabo ka hara dikelello, ho ka nako e nngwe re nang le ho tshaba bokamoso, re nang le ho tshoha hona bokamoso bo re tshwaretseng. Empa lentswe la Modimo le a re ruta hore mmuso wa Modimo o hatswa ka dikgoka ke ba matla ba tlang ho hapa mmuso wa Modimo. Modimo o batla bahlankana le barwetsana, banna le basadi bao e seng makwala, ba sebete. Empa re tle re lemohe hore ho ba sebete ha se ho bolela ho tella, empa re lokela ho ba sebete bophelong. Se kebe wa dumela ka bophelo ba hao, se kebe wa dumela ka maemo a o potileng, e ka ba lelapa leno, e ka ba bophelo ba hao, e ka ba o hloka mosebetsi, e ka ba ho nyolosetsa ka hare ho lelapa leno. Tshepa Modimo. E ka ba dithutong tsa hao, tshepa Modimo. E ka ba mosebetsing, tshepa Modimo. Be courageous.
Ha ke sheba lebitso lena la Esther. Esther means to hide or to conceal. Mme ke beha ho lona hore Modimo ka Mordekhai o sebedisitse Esther hobane setjhaba sena sena se le tlokotsing se le tsietsing ba sa dumele hore Modimo o ntse a le taolong a le tshebetsong. Mme lebitso lena la Esther ho bona le ne le bolela hore behind the curtains, le ha ile mona maemo a ka re Modimo o re tloetse, empa letsoho la Modimo le tshebetsong behind the curtains. E ka nna ya ba bophelong ba hao o bona e ka Modimo o tloetse Modimo hae. Lebitso la Esther le bolela to hide or to conceal. E ka nna ya ka Modimo hayo, Modimo o potetse, Modimo o ipatile. But tseba hore nako yohle ha mathata a hlwele manolo hodimo, ke nako eo Modimo a le tshebetsong. E ka nna ba o chapter 3 ya bophelo ba hao. Please be assured hore chapter 7 will surely come. Tharollo e sa le teng, thuso e sa le teng. Modimo a ke a o tloela, Modimo a ke a o lahla. Maemo a dumela kapo a sa dumele, itshwarelle ka Modimo. Ho tseba mang ha e ka ba maemo ana a o potileng a bophelo, ha e ka ba maemo ana a o potileng le lelapa leno, Modimo tharollo o tla e hlahisa ka wena. Tshepa Modimo, se ke be wa lahlehelwa ke tshepo bophelong, itshwarelle ka yena. Whatever the cost, maemo a dumela a sa dumele. Esther o re haeba ke shwa ke shwe. Ho molemo ho shwela Modimong ho na le ho shwela ka ntle ho boteng ba Modimo. Tshepa Modimo, se ke ba wa dumella maemo ho tlosa ho Modimo. Dula Modimo nakong tsona tsena tse boima, tse bohloko tsa bophelo. Modimo a re thuse, Modimo a re hlohonolofatse. Amen.